Ati sa bali pa nga damag. Iti LGU Paway. Inte man naman ti report na may panggap iti daytoy into no dati Paway nagbunong ka na apo iti insentibo ka digiti elementarya ken sekundarya nga atleta. O yun, full support ka digiti kakabsat tayo wenno digiti anak tayo nga iti elementarya ken sekundarya mga idol. May panggap pa lang iti sports. Detalye ka natin na nakamata report tinutukan ni Idol Glenn Batuyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagibunong ti gobyerno munisipal ti Paway nga indauluan ni Mayor Sheila Galano iti insentibo kadagiti atleta iti elementarya ken sekundarya ang mangibagi ti distrito ti Paway iti Ilocos Norte Division Athletic Association meet. Itangal daw December 8 aging ganati December 12, 2025. Naggapo dagiti insentibo manipod iti Special Education Fund iti munisipyo amang suporta kadagiti agtutubo tapno igaed da pay ti dedikasyon kinagaget ken kinalaing dagiti atleta. Manamna mga dakkel ti posibilidad dagiti defending champions nga high school volleyball girls ken badminton elementary boys iti Paway nga mangisubli manen ti kinakampyonato da para mangirepresentar manen iti Ilocos Norte iti masungad nga 2026 Region 1 Athletic Association. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.